إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha. Dan deziem rakat, alhamdulillah, enn de bann soura ki nou konn par ker, Sourat Duha. Me lor seki nou amenn kom rapel, dan premie rakat, imam finn lir soura 15, Soura Al-Hijr. Apartir de mansion de Hijr mem, nou finn tann li dan namaz Isha. Parey kouma tou bann soura, swa lor so premie aya, swa lor nom enn profet, swa lor nom enn zanimo, swa lor nom enn bon dimoun, oubien swa lor enn landrwa. Allah subhanahu wa ta'ala, dan ayat 80, kan li koumans dir nou, "ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين." Bann abitan de Hijr, se kisannla? Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn koz zot profet la. Pa'nn koz zot profet. Inn koz zot mem direkteman. Donk de la, nou pe trouv ladiferans kan ena pou amenn enn rapel. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 26, soura Shu'ara, li dir, "كذبت أصحاب الأيكة المرسلين، كذبت قوم لوط المرسلين، كذبت قوم نوح المرسلين." Li dir, bann pep de Nouh alayhi salam finn demanti zot profet. Bann pep de Lut alayhi salam finn demanti zot profet. Inn fini dir nou nom profet la. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala direkteman li dir, "ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين." Sertennman, bann ashab, bann konpagnon Al-Hijr. Al-Hijr, se sa mem ki o pliriel li vinn Hujrat, vedir lasam. Si ou tradir li literalman, li vedir lasam, enn plas reste. Nou pa dir kot Kaaba ena Hijr Ismail, sa ti demi-serk la la. Ofet, Hijr Ismail, li form parti dan Kaaba. Li form parti dan Kaaba, ant parantez nou dir li. Vedir demin, inshallah, ou'nn ale, ou'nn rant ladan pou fer swalat. Ki direksion ou vire pou fer namaz? Ninport ki direksion ki ou le. Pa neseser ou vir zis direksion Kaaba. Ou kapav vir dan drwat, ou kapav vir dan, parski ki fer, ou deza dan Kaaba. Demin, si enn zour, inshallah, ou gagn pou rant dan Kaaba pou fer namaz, ki direksion pou vire la? Me ou dan Kaaba, ki direksion pou vire? Parey koumsa mem, kan dimoun li rant dan Hijr, ki direksion li bizin vire pou fer namaz? Pa zis direksion. Vedir Kaaba, latwal nwar ki trouv devan li. Si li donn ledo Kaaba, eski so namaz konte? So namaz konte, parski li deza dan Kaaba. Le nom se kwa? Nou apel li Hijr Ismail. Li vinn kouma enn plas reste. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan ki li pe koze? Konsernan lepep Saleh alayhi salam, so pep. Ki bann la inn fer koumsa? Ki kapasite zot ti ena? Ki kouraz zot ti ena? Ki lintelizans zot ti ena? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين." Nou finn donn zot nou bann sign. Malgre sa, zot inn vir ledo. Ki bann sign Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot? Get ki Allah dir, "وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا." Depi montagn, zot fer zot lakaz. Kelke semenn de sa, nou ti pas enn ti bout lor la. Met enn montagn devan ou. Pran enn tonbalis, enn tonbalis. Vedir li pran enn ros, li skilte, swa li kapav fer sa par lord Allah vinn enn ros kari, swa ar sa ros la la, li pou fer li vinn enn ros lave, bann lontan pou kone, aster nou ena masinn. Swa sa ros la, li pou fer li vinn enn pies, pa pou al met lor enn tom par la, la koumsa pe li tonb alis. Me selman ou donn li ros la, kantite tape li ena pou tape la. Azordi ou ena grinder. De kout pase, wi, lapousier boukou, me kouraz ou'nn servi tigit. A set epok la, kot ti ena grinder? Ki li pe kase la? Marb? Ki li pou koupe la? Montagn. Li kas montagn la, met sa signon la devan ou. Dir ou, kas li, fer enn lakaz andan. Vedir, ou gagn so laport, ou gagn so lantre, dan so drwat, ou gagn lasam, ou gagn deziem lasam, ou kontign devan, ou gagn so lasam manze isi, ou gagn so twalet isi, li fer sa andan zis ar kas ar lame, ar lame. Mo pe konpran ki kouraz bann la ena. Mwa, si koumadir la pou Ramzan la, dir mwa lev de bwat tam amenn dan masjid, 3 zour mo pa vinn namaz dan masjid la. Si mo vinn isi, mo lor sez, ki'nn ariv twa? Bann la ti pe debwat tam, le frer, mo donn enn ti koudme. Kouma mo'nn ariv mwa zordi? Me laba, li pou aranz, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, bouyut. Bouyut, se le pliriel de beyt. Vedir pa enn lakaz ou'nn aranze kouma. Komie lakaz ou'nn aranze dan montagn? Enn, kouma nou finn dir, zot lintelizans kouma ete alor? Deziem, kouraz, kouraz ki zot ena, lafors ki zot ena. Malgre tousala, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, fa akhadhathumus as-sayha musbihin. As-sayha, enn sel kout enn ouragan pase. As-sayha, li pa vinn de kout sa. Ou dir kouma ou trouv lapli gramatin, ti fini dir anou dan lazourne gro lapli pou ena. Vedir ou trouv letan la bare, ti lapli la koumanse, ou gagn tan mont lor lakaz, ramas linz, desann, vini, ferm tou linpos ki ena, instal tou bwat ki ena, delo pou koule la, answit lapli tonbe. Sa lapli sa. Sa lapli. Sayha li kan li vini, sel kout. Kan? Musbihin, lematin. Vedir gramatin la, kouma bann la leve zot, zot ankor pe deside ki pou fer la. Enn sel kout sa divan la soufle, sa ouragan la pase, ser frer ser, pa trouv zot lor later. Li ramas zot, li ramas zot lakaz, li ramas zot montagn. Ki bann dimoun ki Allah pe koze la? Bann dimoun ki feb, pena kouraz, zot pas par lafaminn. Dan ki zot aranz lakaz la? Dan montagn. Montagn se kwa? Montagn se pivo later. Kan ou trouv enn montagn la, kone anba li, li kontign desann sa anba later la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn met montagn kom bann poto pou tini later la, pou li pa tranble. Kouma nou dir li, letan ou get demin, kan ou al kanpe dan kinp, lor laplaz, ou pa ris pre la la, ou pik zis de pike. Be sa enn loto mem pase, li anvole sa. Pou kinp la reste, konbien pike ou mete la? Tan ki ou met pli boukou, montagn samem so rol lor later li. Pa'nn fer pou al fer lexersis pou monte sa. Wi, nou, nou ena fasilite, nou servi li. Me so bi ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn met li lor later, kom bann pike. Vedir sa ki anba la, li pli boukou sa ki ou pe trouve lao la. O Allah, sa ki dan enn sel kout gramatin to'nn fer ale la, wi. Sa ki Allah inn fer, ser frer. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, be si Hijr, dan montagn, enn gramatin, enn sel kout nou'nn fer ale, be twa, ki mo kapav fer ar twa? Ki kapav fer ar nou? Koute, parski gramatin kan mo leve mwa, ou a dire si enn kikenn inn mal bord divan mo laport, ou a dire si marsan dipin inn rann mwa, ou a dire 20 sou mwins, si, mo kapav met li dan so plas, mwa, ou get mwa koumsa. Mo dir, personn pa kapav dir mwa kiksoz. Mo enn kalite, ou a dire mo met zot tou drwat mwa. Twa, pe atansion, on dire enn lavenn net kase dan to latet, enn sel kout twa to drwat dan ICU. Mo nepli ena frayer la aster. Parski kan mo'nn leve, mo pe rod al met zot tou drwat la. Fadial mo pa'nn fer la, hein? Fadial mo pa'nn fer. Mo met lezot drwat la. Si vreman mo ti drwat la, kot mo ti bizin ete fadial? Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, ser frer, ser, "Fama aghna anhum ma kanu yaksibun." Tou sa ki zot inn fer la, pa'nn profit zot nanye. "Fama aghna anhum." Sa bout la dan plizier plas dan Koran mansione. Kan enn dimoun al zwenn tase, Allah subhanahu wa ta'ala amenn swa so kas, swa so pouvwar, swa so lintelizans. Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa pa'nn profit li nanye. Kifer? Zis pou mo resi konpran, sel kiksoz ki profit mwa devan Allah, se zis so lobeisans. Enn pwin, se tou, ser frer. Azordi, ou'nn vinn drol kan ou viv dan lobeisans Allah. Ou'nn vinn drol. Dayer, sa pou trwaziem parti, sa ki avek nou azordi, inshallah. Kifer? Parski tan ki ou viv dan dezobeisans, dimoun pli kontan ou. Dimoun pli kontan ou. Ant to pe gagn 60 an, to fer laniverser? Ki vre? To ekout bann imam, to fer laniverser. Drol. Parski to pa trouv dan fami nou tou kan gagn 60 an inn fer. Drol, ser frer. To fer laniverser, nou trouv to drol, to kone. Bann la ti pe dir, "Alo, fala." Kouma nou vini azordi? Mo pa pe rann mwa kont ki, ofet, parmi bann kiksoz ki, de zour an zour, ou pou vinn pli drol, se lobeisans Allah. Parmi bann rapel ki vini dan sa soura, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, kone kifer nou dir sa kiksoz drol la? Akoz dan mem soura, so lafin, vedir ayat 97, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun." O Muhammad, wa laqad, sertennman, na'lamu, nou kone, annaka yadiqu sadruk, to lestoma pe sere, bima yaqulun, par sa bann kiksoz ki zot pe dir twa la. Ser frer, ser, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se le mesaze d'Allah, selwi ki Allah pli kontan. Me selman li enn insan. Kan bann la pe dir li, li fou. Kan bann la pe dir li, li pe invante. Kan bann la pe dir li, so andan, li santi li selman. Li santi li. Kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, demin ou, Ramadan pe vini kan ou koumans kouver la. Ramadan pe vini, ou koumans gard enn ti labarb. Ramadan pe vini, ou kone kalite koze ou pou tande la? Gave, sertin inn ale, inn fini atase. Ou pou tande bann koze pikan koumsa, wi, non. Mazine Muhammad inn tann sa plis ki ou alor. Li normal sa, ser frer. Ou kone ki pli drol? Pa kafir la ki pou dir ou sa la, hein? Pa sa dimoun ki res Souillac, Plaine Magnien la ki pou dir ou sa la. Kisannla ki pou dir ou sa la? Sa dimoun dan mo lakaz la. Sa dimoun dan mo lakaz la la. Ki mo apel li mama, papa. Ki mo apel li frer, ser. Ki mo apel li dan enn sel lakour, dan enn sel lanvironnman la. Li mem pou pik mwa sa koze la la. Ki to koumans kouver twa aster, to pa per to gagn demann? Ou santi li la. Be letan mo get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn. Ser frer, ser, eski li'nn santi li, wi, non? Pa vedir sa ki li pe fer la pa bon alor. Pa vedir. Ki nou bizin gete, o Allah, be ki to'nn dir li sa ler la? Pou ki mo osi, inshallah, sa Ramadan la, kan bann la pike, mo fer mem aksion. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir li, fasabbih. Fa. Fa vedir, donk, lakoz sa rezon la, ki to fer, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Fer tasbih to Rab, fer eloz to Rab, fer boukou sijda. Get solision la kote, ser frer. Tank enn dimoun kritik ou, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, dan lafin soura 15, de dernie ayat, Subhanallah, Alhamdulillah, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallah. Les zot dir, ser frer, les zot dir. Pa al reponn li. Allah subhanahu wa ta'ala inn dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa ki bann la dir, pa reponn zot, pa reponn zot. Kan Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, bann la pe maltret Abu Bakr radiyallahu anhu, li pe riye. Li pe riye, li pe riye. Kouma Abu Bakr radiyallahu anhu dir zot, premie repons, Leprofet so figir sanze, leve, li ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ale. Abu Bakr radiyallahu anhu vinn zwenn li. Dir li, "Ya Rasulallah, bann la pe dir mwa, se kouma mo pe ekoute, ou pe riye. Me kouma mo koumans reponn zot, ou leve, ou ale, ou figir sanze." Li dir, "O Abu Bakr, tan ki bann la ti pe maltret twa, to ti res trankil. Anz ti pe reponn pou twa. Allah inn avoye sa kalite la. Anz pe reponn pou twa. Le moman, ler ki to'nn koumans reponn, bann la dir, 'Ah, to'nn pran travay la, to mem. Korek, alor, reponn, nou pe ale aster.'" Donk, letan ou dire bann la pou dir tou lor ou, lor mesaz, ou kone kot sa pou pase la? Sa dir group familial sa. Zis bann fami, an. Lor ler bann la ti manze la. Li pou pous status, li pou pous mesaz, li pou tou. Me pa reponn li, twa. Pa reponn li. Les anz reponn li. Li gagn bann mesaz, li gagn bann status, li gagn bann comments ki li mem li pa konpran kot sorti li la. Les bann la reponn li. Twa, kouma to reponn, twa? Subhanallah, alhamdulillah. Inn ariv ler namaz, ogmant inpe sijda. Allah subhanahu wa ta'ala dir alafin, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." E kontign ador to Rab ziska ki lasertitid vinn ver twa. An dot mo, mem sa ki ninport kisannla pou dir lor twa, ki to bizin kontigne twa. Mazine li pou fatig twa selman. Pa dir, "Non, pa pran kont tousala, pa." Li fatig twa, li. Me to bizin konn ki solision ena. Solision la, se kwa? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim. Kontigne e ogmant to sijda. Pou nou dernie rankont, ser frer, ser, parski Ramadan, e answit, inshallah, vedir apre Ramadan, kan nou koumanse, nou fini fer anons, trwa ti rapel. Parski kouma nou dir, lefet ki dinn inn fini konplete, gagn 1440 an de sela anviron. Donk nou pa kapav amenn nanye de nouvo. Se bann rapel, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fadhakkir." Rapel zot, rapel zot. "Inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Sa rapel la, li pou profit enn krwayan, li. Sa personn ki ena lafwa la, li kone, li kone li. Me selman dan sa moman la ki li bizin, li bizin rapel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fek kit dunya, fek kit dunya. Omar radiyallahu anhu tir so sab, tir so sab. Li debout dan Masjid Nabawi. Li dir, "Selwi ki dir Muhammad inn mor la, mo sot so likou." Tou trankil. Tou trankil. Abu Bakr radiyallahu anhu vini trankil. Li net li ayat Quran ki trouv dan soura 3, soura Al Imran. "Ma kana Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum." Muhammad, li se enn mesaze parmi bann mesaze. Si inn arive li mor, oubien li finn et tie, la koumsa zot rezet dinn la, li vini net lir sa ayat la trankil. Omar radiyallahu anhu get li, dir li, "O Abu Bakr, kouma dir premie fwa mo pe tann sa ayat la." Kouma dir premie fwa. Vedir avan sa, konbien fwa li konn sa ayat la? Me selman dan sa moman la, li bliye tou, wi, non? Sa ayat ki li deza kone la, li mem li dir, kouma dir premie fwa mo pe tann sa ayat la. Donk se pou sa ki bann rapel, ser frer, ser, li profit enn krwayan. Kanta enn personn, be sa nou deza kone, Ramzan rantre, vedir bizin fer sehri, bizin fer iftar, bizin fer bon garson, pa fer move tifi. Korek. Ok, sa zot tou kone sa. Apartir de la ki nou trouv sa baryer la fini vini pou bann rapel pa profit li. Premie sa ki avek nou, ser frer, ser, se nou kone Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat 183 dan soura 2, Souratul Baqara, li finn dir ki roza finn vinn obligatwar lor nou. Kan sa ayat la pe desann dan Souratul Baqara, vedir lor deziem Hijri, sa pe vinn ki roza pe vinn obligatwar lor nou. Roza ki ti obligatwar lor nou, sete zis 10em Muharram. Samem tou ti obligatwar lor nou. Samem tou. Roza obligatwar lor nou. Ki roza ki obligatwar lor nou? 10em Muharram, Ashura. Lor ayat 184, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ala alladhina yutiqunahu." selwi ki pa pou kapav. Li amenn le swa. Me lor ayat 185, Allah subhanahu wa ta'ala, aster, kouma nou dir, li dres tou bien aster. Parski dan ayat nou trouv li enn apre lot. Me dan ladesant di Koran, li pa enn apre lot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Le mwa de Ramadan dan lakel nou finn desann Koran. Premie kiksoz ki nou konpran la, le mwa Ramadan, tou letan ti existe. Tou letan. Tou letan ti existe. Pran depi lakreasion lesiel, later, ayat 36 dan soura 9, soura Tawba, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone, "إن عدة الشهور عند الله." Le nombre de mois auprès d'Allah, depi lakreasion dan so liv, "اثنا عشر شهرا." 12 mwa. Sa tou letan ti ena. Sa 12 mwa la, ladan ena Ramadan, parey kouma tou bann mwa. Allah subhanahu wa ta'ala swazir le mwa Ramadan, li desann Koran ladan. Sa Koran la ki fer, "هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان." Enn gidans, enn gidans pou bann dimoun sa. Enn kiksoz ki pou ena bann prev ladan. Enn kiksoz ki kan ou pou lir li, ou pou bizin vinn enn dimoun pou diferansie ant lebien ek lemal. Ou pa pou kapav. Si mo pe lir Koran, kan mo ariv lor ayat ki fer mwa kone divin haram, mo pa pou kapav kontign mars ek enn soular. Mo al apre, dir mwa koumsa le jeu du hasard. Mo pa pou kapav mars avek twa, to zwe, to zwe, mo pa pou kapav mars kot twa. Kifer? Parski mo dimoun mo lir Koran. Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "والفرقان." Al-Furqan, se kwa? Al-Furqan, se ki pou bizin koupe, transe. Ena ki pou dir ou, "Ah, lakoz to lir Koran, to krwar to vinn tro bon, aster to pa fre." Se pa enn kestion pa frekant twa la. Me dan sa Koran la mem, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa, "إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم." Si to res lwin ar bann gran pese, be mwa pou kapav vinn ar twa laba, to kone to pe fer enn gran pese. Allah dir mwa res lwin avek sa. Parski mo enn kikenn ki mo pe lir Koran. Donk, enn dimoun ki pe lir Koran pou bizin ena koupe transe, wi non? Parski Allah subhanahu wa ta'ala limem, li dir nou Furqan. De la ki li dir, "فمن شهد منكم الشهر فليصمه." Selwi ki temwagn sa mwa la ki li gard roza. Apartir de la, roza Ramadan vinn obligatwar. Apartir la. Ser frer, ser, lemwa Ramadan la, Koran inn desann ladan. Answit, lakoz Koran inn desann, li fer sa mwa la vinn obligatwar pou gard roza. Ki inn fer roza obligatwar? Se Koran. Se Koran. Wi, par lord Allah, sa, fode Koran inn desann. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala dir fa. Sa fa la vedir larezon ki finn site avan la, donk koumans gard roza dan sa mwa la. Comment se fait-il mo gard roza, mo pa lir Koran? Kouma mo fer sa? Konbien dimoun koumsa, ser frer? Ramadan rantre, le premie nwit, Alif Lam Mim, Zalikal Kitab, Sayaqulu Sufaha, Tilka Rusul, fini ariv desi par edmi. Deziem nwit, kouma li koumanse, Lan Tanalul Birra, katriem sipara, so, letan ou get lor 10em lanwit, ou dir, sa le, fini, 20em, 25em, par la la. Non, li ankor dan Soura Al-Maida. Ou get sa bann, on dirait ki pran depar, enn sel kout galoupe, ale, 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 ale. Apre enn sel kout, inn arete, ser frer. Selman, mo dir ou, ant mwa ek Allah, lot lane, inshallah, mo manz ar li selman. Tou le lane parey. Tou le lane, li pou termine, li. Tou le lane, lot lane, inshallah, mo pou termine selman. Kan mo pran enn ti konze dan travay, oubien dan travay mo pou lir, me la, la, mo fini gete. Inn fini ariv 10em, mo ankor lor 5em sipara. Fini, aret lir la, li. Me selman sa roza la, inn vinn obligatwar dan sa mwa la, atraver sa Koran la. Ser frer, ser, sa ki nou oule atir nou latansion, koz avek noumem. Koran ki reprezante pou mwa? Ki valer li ena pou mwa? Ki valer, ki valer? Kouma nou deza dir li, li desann dan enn lanwit, li fer lanwit la vinn beni. Li desann dan enn mwa, li fer mwa la vinn beni. Li desann lor enn profet, li fer li vinn meyer profet. Li desann lor enn pep, li fer sa pep la vinn meyer pep ki ena lor later. Imazine ou ena sa Koran la dan ou labous, li pa fer samem vinn meyer labous ki ena? Imazine ou lir sa dan ou lakaz, ou pa fer sa meyer lakaz ki ena? Kot li pase, li fer sa vinn meyer. Kifer nou pa fer li? Kouma mo kapav gard roza, mo pa resi lir Koran, zis vre? Deziem kiksoz ki li bon nou atir nou latansion, parski pou lir, inshallah, nou bizin res lir. Me selman, me selman, me selman, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati." Enn liv ki nou finn fer desann ver twa ki beni, afin ki zot medit lor so bann verse. Ou get mwa koumsa, enn tarawi mo pankor rate la, hein? Tou sa ki mo deryer imam la. Answit lakaz, zordi mo fini terminn mo Koran, ok. Donn mwa enn sel aya ki kan to'nn lir, to'nn konpran, to'nn met li an aplikasion, vreman to'nn koumans travay lor la. Enn sel ayat. Pran li bien, ser frer, ser, ou kone kafir osi lir Koran? Zot osi zot lir Koran. Zot pe lir Koran pou gagn sawab, zot. Zot bizin lir li pou rod swadizan bann fot, zot pou rod bann kontras ki ena, les zot fatig zot. Me sa zot pe lir, wi, non? Be mwa ki'nn ariv mwa zordi? Sa persepsion Koran inn fer pou lir dan katam. Sakenn trap enn sipara, bate, fer 30 dimoun inn lir. Korek, inn terminn enn Koran dan katam. Sa persepsion ki Koran bizin lir zis kot dimoun mor. Sa persepsion ki Koran lir, on dire fode ariv enn... Ser frer, ser, pa ena pou sanze? Pa ena vremem pou arete? Kan sa tabi'in la pe dir, Koran inn desann pou nou fer aksion, bazan lor la. Azordi nou'nn fer lektir la vinn larezon ki fer li'nn desann. Koran inn desann pou nou baz nou bann aksion lor so konteni. Azordi, mo'nn fer le but du Koran vinn lalektir. Vedir si mo'nn lir, alhamdulillah. Aksion kote? Aksion kote? Kan nou demann enn personn kouma apel lektir Koran, limem li pou dir ou, apel sa tilawat Koran. Kifer apel li tilawat, pa dir qiraatul Koran? Pourtan, le verb se qara'a. Me zame nou dir qiraatul Koran. Nou dir qiraatul kitab, enn liv. Me pou Koran, nou dir tilawat Koran. Parski le mo tala, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wash-shamsi wa duhaha, wal qamari idha talaha." Par soley ek so klarte, wal qamari, ek lalinn, idha talaha, ki swiv li. Le mo tilawa derive di mo swiv. Vedir, kan mo pe dir tilawat Koran, seki mo pe dir mo pou swiv sa ki ena dan. Kot mo ete, ser frer? Azordi mo fer tilawat par labous, pa par aksion. Pa par aksion. Ou get mwa koumsa, depi laz 17 an, mo'nn memoriz Koran. Lot la pou dir ou laz 22 an. Lot la, ena mo foto tou lor lagazet, hein? Ok. Konbien ou trouve koumsa la? La, kan rant dan Ramadan, on dire enn tigit avan ou lir lagazet, ou bizin fer bismillah. Ou kapav krwar ou pe trap enn liv hadis tou la. Ok. Me selman, konbien an aksion ladan? Konbien an aksion? Konbien nou bann gran dimoun pa memoriz boukou soura, me selman li kone Allah inn dir sa pa gagn drwa, zame li fer sa. Zame li fer sa. Nou pran enn sel lexanp, enn sel lexanp. Konbien kiksoz nou kone ki sa ki apel riba, lintere, haram? Letan mo get sa gran dimoun la, li pa konn dan ki soura, li pa konn mem kouma dir mo la an arab, me selman li kone, li'nn aprann avek so janab, so oustad, ki lintere haram, li ena nef zanfan, li tousel travay dan lakaz, me selman li et sir ki li donn so zanfan enn manze halal. Li grandi tou le nef. Li evit sa ki apel aklu amwalin nas bil batil. Manz kas bann dimoun, sa ki pa merite. Li evit sa net. Li pa pou pran okenn bribe. Li pa pou trike. Li pou travay trankil. Li tousel travay dan lakaz la, hein. Li grandi so nef zanfan, de inn vinn dokter, enn inn vinn inzenier, enn inn vinn kontab. Tou, mashallah. Azordi, mwa, mo ena zis de zanfan. Mwa, mo madam, tou travay. Mo ena enn ti loan pou mo lakaz, mo'nn pran prete dan trust dan travay, mo'nn pran prete sit mo pankor fini peye, tousala lor mo latet la. Kouma to pe fer? E letan ou get mwa, mo enn hafiz. Mo pa pe dir pou dimoun andeor lintansion. Non, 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 non. Pou Hafiz Sab sa. Hafiz Sab, be avan ou ale, ou pa ti kone interdi sa? Azordi, Koran inn vinn zis lektir. An aplikasion kote? Kan enn Ibn Umar radiyallahu anhu pe dir nou, li'nn pran 8 an pou aprann Souratul Baqara. 8 an, 8 an, 8 an. Ki ou pou dir? So memorizasion feb sa. 8 an pou aprann enn Baqara. Mwa, si mo pous enn kout so mem la, dan 3 zour, mo ramas enn Soura Baqara. Lerla li explike. Li dir ki mo pa aprann enn ayat exsepte ki mo'nn konpran li e mo met li an pratik, answit mo aprann deziem ayat la. Lakoz sa, li pran 8 an pou li aprann sa. 8 an pou aprann enn soura. Wi, cher frer, li fer li. Azordi, pou mwa, zis lektir. Ou kapav trouv mwa lor lagazet la, dan 5 mwa, mo memoriz Koran. Ok. Me selman, comment se fait-il, to konn tou sa lalwa ki ena dan Koran la, to mem premie ladan, Imam Sab. Kifer? Parski azordi, memorizasion Koran inn vinn dan latet, pa dan leker, cher frer. Konbien memoriz aya, pa Koran konpletman, par latet, pa par leker. Konbien dimoun pa memoriz ayat Koran, me selman Koran la vivan par zot bann aksion? Konbien koumsa? Dernie, dernie, dernie. La, aster la, ou al tap laport kot mo nani, kot mo dadi. Ki li pe fer avan li sorti la? Li ris sa ornitamine la, la, li kouver bien. So, kouma li sorti, wi, ki ena beta? Nani, enn gran dimoun kouma ou, ou bizin kouver avan vinn devan mwa? Non, be ou enn etranze, mo pa gagn drwa vinn devan ou koumsa. Nani, kot ena sa dan Koran? Pa kone. Me selman mo'nn aprann, si ou enn etranze, mo bizin kouver devan ou. Me mwa, imam, zet enn koudey lor mo bintoun, lor mo tifi. Imam mwa. Zet enn koudey lor mo beti. Mo beti pou al lekol dan Ramzan la. So takwa ki'nn ogmante, li zis met enn tious. Latet la, li pa pou kouver selman. So takwa inn monte la. Imam, ki to vinn rakont mwa taler? Sa dan takwa la inn monte, sa, si pa ti monte, pa kone mwa, hein. Sa nou halat azordi ek Koran, cher frer. Imam Sab memoriz Koran. Lalwa la inn dir li, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika," banat, banat, "wa nisa'il mu'minin." E bann madam ki ena iman, "yudnina alayhinna min jalabibihinna." Dir zot, zot hijab, zot jilbab lor zot. Ayat la, Imam Sab inn fer zis pou lir dan mikro sa, pou lir avek taraz, ou tifi ki'nn arive. Larealite ki nou ete, Koran azordi, cher frer. Deziem rapel ki avek nou, cher frer, ser, kan ou get Ramadan rantre la, alhamdulillah, bongre malgre, ou dire nou'nn fatige, letan nou pe get sa louda la, letan ou dire depi boner mo pe tann delwil so la pe sote laba, letan vinn devan mwa, ena gato lamans, ena half moon, ena full moon, ena tou la. Me selman, mo kone ki bizin manz tam la avan. Mo dir tam la. Kan pou manz enn bout selman, hein, manz tam la. Mo kone ki, ou dir kan mo vinn dan masjid, mo fer enn de rakat anplis. Mo kone ki gramatin, bizin fer sa sehri la. Pa kestion, ou dire, pou ed mwa. Sa pa enn erer ki nou fer sa, hein. Bon, se enn kestion kiltir avan tou. Me, kone gramatin, letan mo fini manz mo diri, mo repoz enn tigit, mo manz lamwatie dipin, answit mo manz roti, mo get bann gato ki'nn reste yer, mo bwar enn ver greo, e mo bwar enn tigit delo, mo tini. Ou dir sa mem ki'nn dir ou enn tigit delo, li tini. Kouma dir zis delo la ki pou tini la. Be letan to'nn manz tou sa la, Twa pe rann twa kont ki to lestoma pou bizin travay boukou for pou li resi kraz tou sa la aster. Twa fatig lestoma la enn zourne? Ki ofet se lekontrer, si to ti manz bann kiksoz lezer, ki ena fib, sa kote lamedsinn, li pou pli tini twa par lord Allah, ki to manz boukou gro kiksoz, li bizin travay pli boukou, to pou fini fatige pli boner, to pou fin pli boner. Sa pa, hein? Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer sehri pou enn krwayan se tam. Meyer. Ni'ma. Me avan sa, to'nn leve, to'nn manz to sehri. Ou dire to dir twa koumsa, be pa manz sehri la, non. Mem li pa obligatwar, li sunna. E to dir, be pa manz tam, manz gato delwil la. Non, ta sunna sa manze. Pa bizin fer tarawi, ale. Non, be li sunna. Be la kouma to konn prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Kifer to pe swiv li? Kifer, kifer, kifer? Kifer to pa aplik li dan to lavi toulezour? Kifer kan ariv mayet kot twa, to pa poz kestion, ki sunna pou fer kan ena enn mayet kot mwa? Vedir kouma Leprofet inn fer sa? Kifer to pa poz mem kestion? Kifer zis dan Ramadan, zis dan Hajj ki to swiv sa ki Leprofet inn dir? Dan Hajj, li ramas so kas, apre 20 an, li resi ale, li fer set letour. Bay, ou'nn vinn la fer zis set, fer ankor set. Non, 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 non. Fer ankor kanmem de ankor, fer nef. Non. Kifer? Be Leprofet inn, samem tou li montre nou. Kouma la to fer sa ki Profet la inn ansegn twa? Kifer kan ena mayet kot twa, to azoute, lot la pou vini pou lir Moulk, sannla pou vini pou lir trwa Koul, lot la, me kifer to fer sa? Dan Ramadan, to resi kone ki Allah inn anvoy enn mesaze pou montre twa. Andeor Ramadan, to pa kontign swiv li? Dan to travay, kifer to pa poz kestion, eski Leprofet ti pou les enn travay sa ki mo pe fer azordi la, li ti pou aksepte sa? Dan mo fason abiye, dan mo fason koz avek mo paran, tousala pena sunna sa? Sunna zis dan Ramadan avek dan Hajj? Dan fason ki mo koz avek mo zanfan, Leprofet pa'nn koze lor la, pa'nn montre, pa'nn ansegne. Kifer zis, kouma nou dir, bann hadith fousi, zis sa ki zwe dan mo lavantaz? Sa ena hadith lor la, bizin manz tam. Sa ena hadith lor la, bizin fer sehri. Sa ena hadith, zis lor la ki ena hadith bay. Dan to lavi toulezour, fason ki to azir ek to mama, to papa, to bann gran dimoun, fason ki to koz avek zot, pena hadith ki koz lor la, to panse? Pena, pena, pena. Fason ki to koz avek to travayer, fason ki to fer ek to vwazin lakoz li enn vie dimoun, kan to lav devan to laport, al dir so laport, to les li koumsa mem. Pena hadith ki koz lor la, to panse? Kifer konsernan Leprofet, zis dan Ramzan, zis dan Hajj ki to konn sa? E dernie, ser frer, se kan ena maryaz kot twa. To mousalman zis lakoz inn ekrir 786 lor to kart? Ou a dire kan inn met 786, kan inn met so bismillah la, la. Pe swiv sa ki Profet la inn dir la. Dan lepok Profet pa ti ena kart. Kouma to fer sa la? So kart bizin dapre sunna la, hein? Ankor li met dwa maryaz la, tou lor la, la. An lor la ki to pe met linportans sunna la. Me selman lavey ena safran. Kot ena safran? Abe mindi la kot sorti sa? Mindi ki to fer la, kot sorti sa? Al enn maryaz indien, zot apel sa safran zot. To'nn tir li pomdeter frir, to'nn apel li chips, ki sanzman linn fer? Toulede inn frir. Al get to chotari ki to pou fer la, la. Al get to har ki to pou mete la. Al get fode boper vinn ouver laport loto pou to sorti la. Li tou ankor parey. Kot prinsip Leprofet dan nou lavi toulezour? Zis Ramzan, zis Hajj? Ser frer, ser, nou dir, kouma nou dir, nou pe fer Profet la enn boufon la? Nou pe fer li enn boufon, ou panse la? Ya, so, ou kone, mo konn bann hadis, me selman dan Ramzan, dan Hajj, mo swiv ou, hein. Me selman apre Ramzan, ou kone apre Ramzan, se zo maryaz, hein. Klas ou bann kart bien, atansion, ou rat sertin walima la. Wi, kone ki drol, kone ki fer mo dir ou sa? Parski pou montre ou ki mo pe swiv sunna, mo'nn aret ekrir e dinner e lunch inn aret gagne, master, hein. An pasan, Lens inn aret gagne, nou gagn zis dine. Mwa, mo fer konplint, mwa, hein. Me li koumsa, Lens inn aret gagne. Lontan gagne Lens, ti maryaz, wi, non. Aster gagn zis dine, ale pa fer nanye. Aster dan dine la, ena zis dan samdi, dimans, nou gagn dan lasemenn tou aster. Ok. Vedir pou montre ou ki mo pe swiv din la la, mo met walima will be served. Be kot twa tifi, kote tifi pena walima? Kouma to fer sa twa? Dan pe rod pou serye la, hein? Deziem kiksoz, walima fer apre konsomasion maryaz, apre 7 zour. Sa apel enn walima. Li fer nika 5 er, 7 er li fer walima. Pa poz kestion. To fer nika 5 er, to pe fer walima 7 er. Dan pe rod swiv sounna, ou konpran ki'nn arive, mo ser frer? Enn, mo pa rod aprann vreman kouma li ete. Deziem, dan mo pe rod met an pratik sa, mo met li de lekontrer de seki Leprofet inn ansegne. E kouma nou dir, "قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا." Eski mo pa montre zot bann pli gran legarman, bann ki inn pran sime legarman e zot ankor pe krwar zot pe bien fer? Sorti lakaz, pe al kit Mouktar Airport, li pran direksion lenor. Li ariv ronpwin Terre Rouge, kot to pe al, pe al Airport, res trankil, to pa koze, sinon mo desann twa. To pe pran direksion lenor, nou bizin al Airport, res trankil, mo desann twa. Be, kot to pe amenn mwa? Ou kapav gid sa dimoun la la? Li pe pran sime traver direksion lenor e li pe dir ou li pe bien fer. Kouma ou pou gid li la? Pa sa inn ariv nou? Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou dan Souratul Baqara, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة." O bann ki ena iman, rant dan din la konpletman. Rantre. Pa ou dir, tate la. Non, ladan pa pou gagn demann, ladan pa pou gagn ase kas. Pa fer sa. Samem ki, san rann twa kont, to pe ridikiliz to mem konsernan din. To pe ekrir walima, ofet pa apel walima. Bann la vinn manze selman zot, hein? Walima pa walima, zot vinn manze, zot kritik to manze tou zot. Me selman ki'nn ariv nou, ser frer? Kifer nou swiv prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zis dan Ramadan ek zis dan Hajj? Me dan nou lavi toulezour, dan nou travay, dan nou lakaz, dan nou konportman lor semin, Profet pa'nn koz ar nou lor la? Li pa'nn koz ar nou lor la? E dernie, ser frer, ser, kouma nou finn dir taler la, alhamdulillah, parmi bann kiksoz ki prepar ou pou sa. Prepar ou pou ki ete. Ou kone, letan ou dire, ou pa les enn letan pase exsepte ou lir Koran dan Ramadan. Letan, kouma dir, ou koumans res lwin avek lindesans. Vedir, sa enn Ramadan la, mo kone sa ki'nn pase, inn fini pase, inshallah, mo pou sanze. Sa enn Ramadan la, inshallah, mo met mo hijab. Bliye lekol, bliye leson, bliye demann, bliye travay. Tou trouv dan lame Allah aster. Mo pou koumans kouver apartir sa enn Ramadan la. Personn pa pou kapav dir mwa nanye. O Allah, mo fer sa lakoz twa. Letan enn personn pran enn desizion parey, ser frer, ser, zot tou pou trouv li drol. Drol. E nou pas lor la rapidman, e parmi bann kiksoz ki roza amenn nou, se pou res lwin avek bann kiksoz haram. Vedir sa enn Ramadan la, mo pou pran sa roza ki mo pe fer la, parski mo pe abitie mwa pou res lwin ek sa ki halal, vedir mo pou kontign res lwin avek bann kiksoz haram. Letan ou koumans fer sa, zot tou dan lafami pou trouv ou enn dimoun drol. Tou. Tou. Letan ou pou dir koumsa, fiansay la, mo pa pou ale, parski pe donn li learner pou al frekante, pou al komet zina. Mo partisipasion laba est égal à mo ni stanpe, wi, to kapav vinn frekante. Sorry, mwa pa kapav ale. Zot tou ki pou trouv ou. Ou al donn? Zame. To drol dan lafami. To'nn vinn drol, to'nn sanze. Kouma enn kikenn dir ou vinn drol, mazinn parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pou ariv enn lepok ki enn kikenn ki pou rod pratik so din, li pou koumadir enn kikenn ki ou'nn met labrez lor so lame. Konbien dimoun zet sa labrez la, la? Samem li ena la. Konbien pou tini? Bien tigit dimoun ki reste tini. Vedir bien tigit dimoun ki pou, kouma Ramadan pase, li pran bann lintansion ki, inshallah, apre Ramadan, mo pou aret sa. Apre Ramadan la, li koumans brile la. Ki to fer? To large oubien to kontign tini? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Wa touba lil ghuraba." Donn labonn nouvel sa dimoun la alor. Donn labonn nouvel. Tou bann kiksoz ki ou pe panse ou pou fer, pa met li dan Ramadan. Met li apre Ramadan, mo pou fer sa. Kone kouma nou deza dir li, se enn move persepsion sa. Ramadan, se enn lantrennman pou apre Ramadan. Ki sa lekip ki antrenn enn fwa par semenn pou zwe set match la? Sa lekip ki fer sa la? Li antrenn sink fwa dan lasemenn pou li zwe enn sel match dimans. Li antrenn 6 er-d-tan pou li zwe enn match 1 er-d-tan edmi. Ladan 15 minit, li kapav asize toultan. Mwa, mo antrenn enn mwa pou mo zwe 11 mwa. Kouma to fer lantrennman lekontrer twa? Ofet, lantrennman la, se sa 11 mwa la ki to abitie fer. Pou ki kan ariv Ramadan, to ogmant li. Sa ki vini la. Donk, bann bi ki to pe mete, si to pe met li pou Ramadan, be, li pou tegn apre Ramadan. Me apre Ramadan, kan to pou kontigne, et sir, zot tou pou trouv twa drol, pa dekouraze selman, ser frer. Lavi inn vinn de sa fason la. Nou demin pli pa bon ki sa ki yer. Sa ki azordi nou viv la, la, li pli pa bon sa ki yer la, sa. Sa ki demin pe vini la, li pli pa bon ki nou azordi. Sa ki apre demin la, li pli pa bon sa. Nou tou pe al koumsa la. Ou pou gagn letan get X, Y, Z ki dir lor ou. Mo deza ena enn panie de bonn aksion ki ena trou. Mo deza ena li. Sak fwa mo pe ranpli, tou pe ale. Mo pe sey fer zefor pou amenn enn anplis. Mo tann kritik, mo kit li. Kifer ou fer sa? Et sir, demin devan Allah, se zis nou bonn aksion ki nou'nn fer, ser frer, ki nou pou amenn devan Allah. Pena personn ki pou debout dan nou drwat, pena personn ki pou debout dan nou gos. Mazinn sa, ki tank ou rapros avek Allah, ou pou vinn enn dimoun drol. Gagn labonn nouvel kan bann la koumans trouv ou drol alor. Sa, se te zis, kouma nou finn dir, ser frer, ser, enn rapel lor lokazion ki pe vinn, enn faver Allah subhanahu wa ta'ala ki pe vinn ver nou. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa Ramadan la e answit plizier Ramadan vinn lor nou, afin ki vreman nou benefisie so bann faver ki li'nn fer dan sa mwa la, e sirtou, e sirtou, e sirtou, ser frer, ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala ekrir nou ek nou lafami parmi bann ki pou gagn so pardon, parmi bann ki li pou liber zot kont dife lanfer, e parmi bann ki li pou akeyir zot dan laport ki li finn promet, Ar-Rayhan, le jour du Qiyamah. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.